Mass-nsen yebɣa ad isker amgarru akked Yifriqen. Isker amgarru-agi, isker tagrawla akked Yifriqen, ssufɣen-ten. Isem-is la guerre des éléphants. Ula d lfilan llan deg-s. Si lfilan i ttnaɣen akkagi ɣer da. I truḥeḍ-d ar tallit n Waɛraben, tallit n Waɛraben di 650 akk tekkeḍ-d ar dagi, ata le Moyen Âge, alamma d ass-agi, ẓer kan. Ihi, yennayer-agi atay. Yennayer-agi, akka i t-xeddmen imezwura-nneɣ. Xeddmen-t yerni s yiwen wudem aḥerfi, simple akkagi atay, zellun-as iyuzaḍ, walakin iɛedda akken acḥal n leqrun-agi atay, am akken ur s-nefki ara azal. Yennayer-agi atay, ahat yesɛa azal meqqren. Yesɛa azal meqqren di les traditions-nneɣ, deg wansayen-nneɣ. Diɣen, ɣef wudem nniḍen, yeɛni laman, la croyance, qqaren yennayer-agi diɣen yettqerriɛ. Mkul lǧens.